Tale vei kemuni kece sara na veiwekani au ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Ena yaua kula vakaraitaki vei kedaru na Botiboti kei Punjas, proud sponsor for the Fijian Drua. Na yaua kula vakaraitaki vei kedaru ena kedaru dau veivakadredrei tu ga yani kina na Botiboti kei Punjas, proud sponsor for the Fijian Drua. Na talanoa, na veiwali, na veisame kei na veidredrevaki. Vakabula tale vei kemuni kece sara na veiwekani au ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena vuku ni qaravi itavi ena vanua cava ga o ni sema voli mai kina. Sa vakanuinui voli tu yani kina ena bogi vinaka nikua. Vakabula tale vei kemuni kece na veiwekani au ni sema tiko mai vanua kece sara ni soso yaqona ena bogi vinaka nikua. Se bera beka ni tekivu tiko ni soso yaqona, se dredre tiko beka na kena tekivu, se vakasamataka tiko beka nikua sa qai Moniti. Na cava mada meu sa gunu yaqonataka tu ena siga nikua me vaka ni Moniti tiko? Vakacava meu qai tekivu gunu yaqona tu ena siga Vukelulu? Segai. Kila na gunu yaqona ka ga ni veitalanoa. Dua tu ga na kena beseni, drau veitalanoataka tu ena vuku ni itavi cava dou qarava tiko. Ena cava sa mai macala ena vuku ni itavi vakacakacaka vakamatavuvale. E dua iwali tu kina ni veitalanoa se wali tu ni soso yaqona. Viti FM, e kamica qai kaci. E sa dina sara na sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci. Ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi. Ko ya na nomuni itokani sa mudigitaki. Ena yaua kula vakaraitaki vei kedaru qo na Botiboti kei Punjas, proud sponsor for the Fijian Drua. Vakabula tale vei kemuni kece sara na veiwekani au ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua na Botiboti kei Punjas, proud sponsor for the Fijian Drua. Na talanoa, na veiwali, na veisame kei na veidredrevaki. Vakabula tale vei kemuni kece na luve i Viti au ni dau vata voli qori mai vanua tani. Vaka tale kina vei kemuni kece sara na sema voli mai ena yasana e 14 ni noda vanua, ena vualiku, ena yasayasa vakara, ka vaka kina wasewase loma, ena ceva ni noda vanua. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi itavi ena veiyanuyanu, na veicolo, na veitaudaku ni tauni. Ka vaka kina vei kemuni kece sara na sema voli mai ena veivanua kece sara ni qaravi itavi. Vei kemuni kece sara na sema tiko mai vale. So beka ra sema tiko mai na veivanua kece sara ni soso yaqona, dou sa dadabe tu beka qori vakamatavuvale, dou talanoa tu beka. Ka vaka kina vei kemuni na veiwekani au ni sema tiko mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi. Na Botiboti kei Punjas, proud sponsor for the Fijian Drua. Vakabula tale vei kemudou kece tale na sema tiko mai Ramatau Road, mai Narere, Navosai. Vei kemudou kece sara na soso yaqona voli kina ena bogi vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Vei kemuni wekani na sega ni tauri kedaru tale vakabalavu, na Botiboti kei Punjas, proud sponsor for the Fijian Drua. Na talanoa, na veiwali, na veisame kei na veidredrevaki. Ia me sa na boti mada vei kedaru na nodaru italanoa ena bogi vinaka edaidai. Vei kemuni wekani na nodaru talanoa. Na italanoa oqo me baleta ga e lewe rua, lewe rua na cauravou. Rau cauravou ni Navolau. Rau cauravou ni Navolau mai Ra, rau vasu i Noco i Rewa. Balavu ni nodrau vuli voli mai na primary school, sa lai yacova sara na secondary school. Ka vaka kina me rau sa lai yacova sara me rau sa ladeva yani na vuli torocake. Rau na lewe rua na cauravou oqo. Dua vei rau na yacana o Emosi, dua vei rau na yacana tiko o Aprosa. Sa balavu na nodrau vuli voli mai na secondary school, sa mani tarogi ira sara o qasenivuli ena loma ni dua na gauna. Vakayacori tiko na kalasi na ka ni careers class. Vei kemuni kece o ni sema tiko mai, o ni vakadinadinataka. E so na gauna eda dau vuli kina na secondary school, eda dau tu na kalasi qo ni careers, me da dau vulica kina na cava o via cakava ena gauna o sa na toso cake kina ena vuli torocake. E rau na lewe rua oqo na gauna rau sa tarogi kina, na gauna rau gole yani kina me rau lai vuli, rau sa tarogi rau o qasenivuli. E tu cake mada Aprosa, vakamacalataka mada ni o qase mai iko na via lai vuli cava. Tukuna sara e dua vei rau, via lai vuli qasenivuli. Tu cake o kena karua, o Emosi, sega tale ni qai via veisautaka na vanua e vuli kina. Nona sa rogoca ga ni vuli qasenivuli Aprosa. O yau tale ga meu sa na vuli qasenivuli. Sa balavu na nodrau vuli voli secondary form 7, rau sa ladeva sara yani na vuli ni Fiji National University, ena vanua ni veivakarautaki mai Natabua mai Lautoka. Rau sa lai vuli kina rau na lewe rua oqo. Rau veitokani ga, rau sega ni veiwekani, rau friends ga. Mai na secondary me lai yacova sara na nodrau sa lai vuli ena Fiji National University, ena vanua ni vuli qasenivuli. Na Fiji National University e Lautoka. Rau sa lai enroll sara. Ia, o rau na lewe rua oqo, rau sega ni kila tu na cava na vakayalewa. Rau se bera sara ga ni kila tu mai na nodrau vuli mai na secondary school se cava mada na bula ni vakaitau. Se cava mada na vosaki ira na gone yalewa, na cava na ka mo na cavuta vei ira na yalewa me ra ni siwati ira mai. Le rua na le rua qo sa mani rau gole se rau lai enroll. Na gauna rau sa enroll kina qai kidacala o Porosa ni rai ni vaqo qai raica na veimataqali sulusulu ka ra sa gole yani vei ira na gone yalewa me ra lai enroll na siga ya. Sa vaka sara qo o Porosa vei Emosi, ei, sa dua na ka na isulusulu sa raica tu qo. Veirawai sara ga, veirawai. Vakacava mada me daru sa na fix-taka mada dua na yalewa me yaga tu ni nodaru mai vuli tu qo ena tertiary. Vaka sara qo o Emosi, segai. Kedaru sini vulica mai na, kedaru